fai longa pai ona fecha lai le vese solo o tanga tai nei na po e fa mai male no to malo o nisi fai mai se le I tai tai o se la pacha inga o le ni I tuai o lana fio mai pe ona vo no a fio mai le li a o e fatala no talia Yesu a o yai lo wava no wa pu le taimi ana tamai le u ne eto tangi atu Yesu ma lo fa mai ai talo fai ua e tuai O oe ne e tuai. Ia e viere tuai le nei tula fiafi. Ia e mo na si le vi inga manfatai le tua. Ia o ilona lofa mlona ngale le nei aso. Awa wafape na ona tatou maua le nei avanoa. Ia ua mawhai e foi o na wha taunu uina le tātou por kalama. Ia mawha ea ina le tātou por kalama I le nei aso. Pei o na wha tūlanga ina. Ia e whaftai foi le atua. Ia ono o le ola ma le manosi. Ia o lo maua pea I le aso ma le aso. Whaftai I le atua. Ia telo I tātou na tātou malo lo I le nei aso nai. Ia e le ngata ia mātou I nei Amerika, ia a whapea tātou I Samoa, ia o te taritonu, ia o Amerika Samoa, ia o lo te tusa maaso I nei Amerika, ia taritonu, ia o nisi o ainga, ia o e tāpenga le umu a wafo I le whaapusa I le aso a taia. Ia a wafo I le tōna inga I le asa. Ia pea uma le sauninga, ia e le ngata fo ia o New Zealand ma Australia ma Samoa I sifo le pito le nālau langi. Ia o taritonu ia o le o lato waso tapua I le nei aso. O lea ia e whapetai I le atua. O lo o manuia uma I tātou, nisi o tātou o lo o malolo, nisi o I tātou o lo tāpua I ma ave le whapetai ma le vi inga I le atua I le nei taimi tono le malupa ia o le atua. Ia o nisi fo I o mātou, ia o lo mātou malolo, I o mātou whale mo mātou maota, malolo mai I mai fe au mga luenga, Ia o nisi fo I o tātou, taritonu o lo o tau tā whawhau I nei taimi, wa aisisi la vea, wa aisisi la vea o kae au la sa. O le, ia o le vi inga mawalunga nā malwhaptai I le atua. Ia ona o le avanoa ua tātou maua ua tātou toe wheiloa I lunga o le tātou polkalama. Amen. Ia o le nei taimi ia e ave nei taimi ia o te whaatalofa tuai. Whaatalofa tuai I sunga I whawhiangainga ia moutou whare tua I le nea fiafi. O tari tonu ia o nisi o peona o whai atu risi tua le nei lau langi o tātou iai. O nisi o atu no ia o le nei aso o lato asa tari tonu o lo o whaile tāpua inga I nei taimi tonu o le malumalupa ia o le atua ia le ngata hoi lea o nisi o whaife au le nei tu o mātou ia o lo o sauni uni le upo le atua au wale le whangaina ma le
ma le laungaina o le upu o le atua auā le aso le sa taeau o le ai faatalofa atu ai le polokalama i lenei afiafi la outou susuga faafetai la outou nofo talo faafetai foʻi i la outou onosaʻi faafetai foʻi i le upu o le atua o loo outou saunia i le aso ma le aso ina ia faapena ona olaola le finagalo o le atua i tonu o loto o tagata o lea faatalofa ma faapeiloaʻi atu le tatou polokalama i lenei afiafi faatalofa atu foʻi i tinā matua tamā matua ao sinosino si o tatou atunuu i lenei afiafi faatalofa atu le polokalama o le Iesu o le tali po le Jesus is the Answer podcast i lenei afiafi ia te outou malo le tapuaʻi malo foʻi le onosaʻi i le taufaiga o le aiga ma ma tausi fanau ma tulaga faapena ia e faatalofa atu ai le polokalama i lenei afiafi ia te outou faatalofa atu foʻi i tamā matua le ngati oi le tatou paaga masagi o le tatou polokalama i lenei afiafi i aiga o ia ma e masani i lenei afiafi faatalofa faafetai lo outou tapuaʻi faafetai la outou tatalo foʻi manatua le tatou polokalama i la outou tatalo ia e faafetai foʻi i le faatasi mai luga o le tatou polokalama le agata i lea o le faatagaina o le tatou polokalama i tonu o lou maota po o fea lava le mea nae matamata mai ai ia faamālō ma faafetai ma faatalofa atu le polokalama ia i lenei afiafi o lenei foʻi afiafi ia e leā foʻi e lē umi se tatou polokalama ia ae fiafia lava le loto ma le agaga ia ona o lea ua toe maua le avanoa o talitonu ua lē vankou ua lē vankou misia le suga iā talalelei ua e isi foʻi nisi na fesili mai iā te o fesi faifeʻau leaga po o fesi auauga le masagi au faamalilia ia o lai ai gai kokoagia o loo pisi ai le koiʻiga kogo e ia le kaimi e koe kovaai mai seʻi uma lei me o loo kokoagia ai le loga auauga ia gakou ae ogasaʻi o le au keiloa ai lei e kokele a o kou le koke makamaka ma e faakou faalogo mai le upu o le akua o le e faafetai ma momoli atu ai le faamālō i ia te outou o lenei la aso ia o lea ua toe tino tausi ia o lea ua toe faatasi mai lenei aso ia ma le suga iā talalelei talalei le laʻasaina aku e unmute mai lau faamolemole i lenei aso lea ia e faafetai ai le atua o lea ua vaai atu sulu o le tino ua vaai aku le koiʻiga ua paʻepaʻe le koiʻiga foliga e kaʻu mai e malūlū le mea galu e le koiʻiga e faafekai lai le alii ia lea ua tatou faatasi mai lenei aso ia ma le suga polona auauna foʻi iā talalelei o lea ia o le a matu ai lenei taimia e faafeiloaʻi atu ai le suga iā talalelei ia i lenei afiafi talalelei ia atu le faamālō ma le faapetaitele lenei afiafi ina ua mafai ona tatou toe feiloaʻi le alofa ma le agalelei o le atua ia e viia a le atua i mea uma uae o tatou soifua mo lo outou soifua ma so matou ola ia ae maisi o le malosi ia o mea alofa le atua le tagata ia o a foʻi tuatuagia sa iai lenā foʻi masina ua mavae atu ia ia le atua o lea ua maeʻa nisi o fuafuaga pionai ia lea u tatou toe feiloaʻi lona agalelei lona alofa e faifai pea ua o le alofa o le atua ia mai ai le vavau e oʻi le faavavau e lē suia le alofa o le atua kakou iai le kaimi e felā saʻi ai ia felā foaʻi ai fetusitusi lima aʻi ia e faapena le soifuaga o le atua la e lē faapegā e alofa
lofa ia o lona fa'amaoni e lē suia e se tasi o lona lelei fo'i e lē Amen. mafaitaulia e lelei a le atua laga o le upuga le atua o mea lelei uma i mailugā o mea mamā e lē sega sina liliu i titi pe ona fai me ai a kopo e lē suia o mea alofa le atua i le tagata e lē suia a o kakou ia e tatou te sui avatu ai le fa'afetai i le atua ma le vi'iga iā te ia lea o tatou tuai feiloa'i ia o lenei fo'i fa'atalanoa po lenei polokalama ia e le o ni mea fo'i fe'ese'ese a'i ai pe tatou te felaua'i ai ia ma fa'ailoa ai le malosi o le tagata lē ai o se fa'asoa ia o se fa'amanatu ia o se fa'ailoa ia a o se fa'asoa mo le upu le atua tatou te fetufa i ai lona alofa ma lona agalelei ia ua Amen. o le mea na laina sau iesu o nā turo le atua na liu tino e sau e mai ai a mai a oi a mai a Mm. o ai o le ekalesia fa'apa'iaina fa'asāina ekalesia ua uma ona mulumuluina i le toto pa'ia o iesu o le ekalesia mamā ia o tatou laga sau iesu e aumai i ai le natura fa'aleagaga natura o le atua ina ia tatou ola i aisa leaga ua pa'ū le lalolagi mai le amataga ina ua faia'iga le ua i kagaka oga o le a ia oga o fa'asoasoga le li'i o lenei lalolagi e fa'afetai le atua ua liu tino tagata le atua o lo'o i ai le tagata o lo'o fautuaina tatou o e talitonu ia ma fa'atuatua i le atua e ala i lana upu ia e maise o le taumafaiga ma le atia'e ia e maise o tatou loto ea e au'auna i le atua ona o lona finagalo ia lenei e fa'atalofa atu Yeah. ia ona o lenei avanoa matagofie le ua toe saunia i le atua tatou talatalanoa ai o lenei a polokalama ia o se polokalama fa'asoa ia o a fo'i ni Amen. lagona e tele fiafia ai pe fa'ali ai sou le ia o lagona ana ai o tatou tagata a o le atua e le suia kakou e leleaga kakou e leagaleaga kakou ina ua tatou fa'afāina le lagoga o kemogi ma lagoga o agagasesē e fa'asesē ai tatou e mafaufau a oe ia ke oe mafaufau le atua ma le mea te fa'alogologo i ai fa'ali mai ai le o lou fa'aso se mea manuia ai e vi ala le atua e a kakou fa'ali lo kakou magaku fa'aleaga ma ia o le a le ese vi'iga o le atua ia o le a tupu fo'i fifeina aua'iga ia lenei la fiafi Mm. o le mapokalama lea ua matou toe va'alua atu ma le suga ia paoa ia auā tatou fa'amoemoe pei ona masania ia se tona'i ia lea la tatou olo i le upu o le atua auā se tatou fa'amalosi ia auā fo'i se fa'ala'ei'au ia laga o kakou le kauke le lalolagi o mea o le kigo e va'ava'ai o kakou Amen. maka e fa'alogologo o kakou kaliga aea aea ia o mea Yeah. uma e lē gaka o le gaia o le agi a le savili o gisi kaimi ua agi pei o le fā o gisi kaimi agi malie e fa'apega e fa'apena uma le malaga le agaga pa'ia i lo tatou soifua a o la e fai mai ia le agaga pa'ia ku'uku'u mai i lou sā ku'uku'u mai i a ia e fai a kakou aisa laga o kakou o lei le lalolagi o mea o le tino o mea e va'ai o tatou mata ma fa'alogologo ai o tatou taliga a kakou fa'alogo aku lase mea ke lē fifia ai ia ga'ika lea a le magai o le upu o le atua e tō matauina ai tatou a la fai mai kusi paia o lo ola o lo ola le Mm. afioga a le atua o la e ola Amen. pe kau ke feokia e ola laga e ola ai foi laga ko la e ola le upu o le atua ia gaku ia o le upu laga e tō matauina ia o ai fa'atumutomu anu tatou vaivai i lea ia sesi e malusi pea ae vi'ia le atua i le mana o le agaga famaia aga malo tele fa'apena famaia sakalia e lē o le fikafika e lē o le malosi e lē o le kele o mea o a me uma o le agaga o le e lē o le poko o le gagaka leai e alualuā le poko ia flat e aluga ukala e i le Mm. kaimi e alualuā lo poko e lou loa ngaka aisia laga Amen. o kakou ka ngaka a o le atua e lē ai e fa'avavau a le iloa fa'avavau le Amen. silafia fa'avavau loga makagofi pe kau ke fai mai kau ke ama e alofa e alofa e filemu e agalelei mo le au ke fiano ia a fai fo'i o e ke le'i
fa'akelesianoina oe i le'i fa'ato'ato'ina ma fa'amautū se lua mafutaga ma le ali'i o le agahuiga aogei pokalama laga e le o le loko e Yes. suia oe e le o le agaga o le loko na te suia oe aea o le agaga o le alofa tunō o le tuaisia laga o le alofa tunō o le tua ua tatou fa'aolaina ai e ala i le mea alofa na saunia le tua i lona alo ia a le la kako o upo le aku se fa'amalosi ia se fa'ala'ai'au mo kakou inga ia kupu kele lou fa'akuakua kupu kele lou alofa i le atua kupu kele lou fiafia i le atua inga ia maua pea lou malosi fa'aleagaga onga o le upo o le atua fa'apea la upua a efesoga e Ali sa lausunga talali heli ia fa'alava heli makale lau fa'asoa e ngai kanga ia kai fe sidi pe a mai sa mo wa mai ska ko wa mai sa mo i me sa ia makango fie uma makulanga fa fa'apetai pena tasili o le atunu'ua ia ona o le tatalo le au keusiano Tāua e fifi le mu ai le atunu e ui ia i le kele o mea o loo whelama sa i lungo le atmosphere o Samoa. Ai maisi a Samoa le tuto tas. Ko wawa ai i lungo o penga ta whailan. Kele o mea lai e afa i ngai ongola. Kele o mea se sele a o le manai o le atunu. O le atunu ai o le atunu na tofi e le tua. O le kofinga la le kua. Le iei le file mu le langa o le kua. O longa whaavai. Kusa le ia sa mo sifom sa mo sai. Pe fai mai ana ia. E iei ia le file mu o le tua. Onga o loko ka ngaka. Onga o langonga o ka ngaka. Onga o mawhauwhaunga o ka ngaka. A le aku ngu uai. O lai iei le kua. Sia. Langa o sia ku ngu o le kapo ia le. Pe o ka ku whanongonongo e kapo ia le ku ngu e onga au onga le tua. Langa o longa whaavai, o longa whaavai. Māngai ai o Samoa. O longa whaavai. O kukuila ngai e whaamua mua. E le asi sa sek. Uinga e whaamua mua le me kongu e whaavai le me kongu. Whaavai le whaamaongi e whaamua mua whaamau. O le alofa e mua aisi a langa o le kuaranga. Pe anga ko whaalongonongo le kuspai. O i o le amakanga. O i o le ngakaanga. Longa winga māngai o kako. O le a maka i le kuanga mea. O le whaavai. E whai a longa winga so se mea ki ngai. O le kua. O Samoa lai manguia. O ngā o mangako ka ngaka le ka whanongonongo e ala ku ngui. E manguia le ku ngui. Pe fo kau whai e ngisi vaenga o whai le e. Kako kalo i le atua. Ia au mai se tofinga mai le atua. E whaailoa i le atunu. O le kua e onga mea uma. Le atua e onga kofinga. O le atua fo i anga whiriwhiringa. Aisia. Langa e le finga ngano le kua e malai Samoa. O le kua fo le manga o i whaorainga Samoa. Langa o Samoa le kungu kapua. Le kungu skesiano. La kungu ia manguia. Kau ke vai foi kongo pisingisi mea penga. Manguia pa wal mea ngoro. O si runga kau sui fuang. O fai asi mau runga. Ia ala e lo ai la kungu e lo foi e lo a. Au mau ma la le tinu. Ona fa foi a ma fa so le tamau ainga. Io e fa. Di ia le li mea e kupu ke mingai. O mea e ka penga ai le fa mo le manguia. Wa ale ai mea e se kura i mai. Ia e le aisia kau sinionga, le aisia tinae, le aisia whiringa a. Wai pe o mea leo kupu markeini ni. Ia e maisi o whiringa le tunu. Pio i ngā leo a makai. O ngā koe wapa aile kumu i mea ka kau ngā whai. Ia e kako kalo i le li. Langa o whiringa o pule umo o whaingi. O mea mai le kua. Io e. O ai a whamai o ia a, o ai a. Le o le kua o ngā whiringa. O le kua fo i ka kea. Ngake a mai le pule. Io e. Pio ngako wawa ai. Ranga i whai loa i le kua. O lai manguia le kumu pauaranga. O mea i kau ki whalongo longo. Lunga le tele le me. A le kumu i e. Anga wha pe aru sa o ale. Le wha kerisiano. Aru sa o ale mo meo. Le pule a li ima whai pule kungu. E ke kari kungu e le aian. Ia langa o kele le aisa. Kele me mapenga. Te korofi mai kamanga. Ia wa le pulea o langa o kanaka. Ia wal menga le kupu mo me kupu. Yo menga le kupu maru si kele fora ko sainga. Ia vi ele li. E ui ai me ia. O lo ia ile au fai te talo.
lo ye le Amen. au fai ngā wenga le tua o le al ko ngā loko ke loko ya foi o ngaka e ke loa le fina ngalo le tua malau maka fai o ia le nga ke no tau ke no manu mo le tunu ai mai se o ngaka ya mai se o pulenga ye le nga le o le ku a le me sining kau ele o ave se le lo fo le ku e pe ia isala e ui an kele kaua e ia Ia le le au le whalo e le uska. io e fa penga manga ko ke le ia ai vi ia le li o lo so Amen. longa le me uma pau al mea ka ku kalo le lo fotu no le tua ia ia longa file mu ia longa le me inga ia faia le fina ngalo le tua ia samo fa avai le ami tonu fa avai le alofa fa avai le fa maoni ile sa lo Yes. tonga ma le file mu mo yo nga le kuonga Ia le. ya o lai manguia le ku pau al mea o fai ska un kwarto kuanga E. ya o se to mai kala ngo aku ngai i sio ka ko moku kwa oi ya ole moku fo ngo kaola mai e moku kupu mai ya ele ave se alo ka loko langa ole me fo pe al kala ho le e susu e ale fa E. malama kilo ye aisia langa Oh. ole me ko olo moku kupu mai ya ole tua ye ele ave se lo nga loko ya samo ioi Vi. ya ala ta ko wo le Ma fionga le tu le manguia le ko i lo fa so nge ia ya fiafi. ya ka mai kala paulo i le kalesia le i Efeso pa mai pai ku ko kasi mal ko dua le fa ma fa mai ia te ama o tou upu fa fiu malava male lo toa male ita male le hoteli male upu leanga a toa male loto leanga umalava ai o tou feanga le ia fe muti vale a i lo o tou alofa ia fe fa manga lo i o tou ia fa pei ona fa manga lo ino o tou ele tua ia ke viso ole Amen. o fai kaulea Pas whakaulea ngā o mangaku i se mea ka ua wha la au au Cristiano o le au Amen. Cristiano ka kaunga ia ka kaule na tura leo mea o le langi le mea sa wa Yesu e liukingo manga lue ai i langa mission inga ia whaakingo fina ngalo lon tamai le langi o ngā kura ngalenga sa wa Yesu e mai e le ingi mea kaungia ungi lokoa e nei se mea kausia ke au ai ka voi le se uso ele se me papenga ai ka Yesu ai ka le me se na fa ai ele i ka voi le pape ke ia wala ku fia misa le ai ole si me ole upuleanga me le ole ka kala ina nganga le mafo fa nganga le ni E. ngau nganga le se mata le ai se ava ole tua e ava le ku ni ngau vai le ku fika ya ngako ile ingi upu songa au le ko e no ko sa ai le faia le ko songa I me fa penga o lo fa kali me umo li to sa le tu al me lo que si amai ngi fe fa bai ia ke ama o ko upu fa fi fi mala o ile fa fi fi o le nga lu e mai le nga pa I o le ko ya ga ko le nga lu e me le ile lo ko mama Amen. ele nga lu e mai le nga pa I o le ko ya e ko fa vale vale ni au kala e fai mangi me ke fai Vi pa le lia tu. vale o ngai la langi ma fia I lo I le ai ele o menga lang nga sa wile nga pa ia lang wa ni su e wina mai nga pa le o ka ko o ka nga ka lo mai ele nga kulo le ku la nga kulo e ke o file mu ele nga se me e ke le so nga la fo se u ku nga ka sia la nga ka o le pale li o nga wenga le ku ai la fo la ele u ku nga a so le la ku so la wa fa ile ku ai sia la nga o me o pale ali o ngā ruenga lea kua, e le mwhai. Eoi, nanga kusi pa ia Amen. ai, e la whai mai a. Au a kuke a, ke la foa ni upu, kuki upu, au nge kou la foa ni upu huanga lea.
masoangi upu leanga upu maku ia langa e afainga ile ngofo fealfani ai maisia ole maka ku e o kangata o fio le lolo ma va ai so le e o sianga maka ngofienga e fina ngalo le tua o meanga o meo se oli so skanga kai fie pala vale so skanga kai fie mo fa ale dia vale malo vale fia ko fie fa ale dia e longi meanga mo ile e ke kau kala lo i upu fa mo runga fa sausi ia e longi meanga e mai le malo le kua le lo kanga fai kau ku maule e fa maungi e la kala e mai le kala la le mua ia kopo fai upu sufi o mea lelei uma e fo ina mai a toa ma mea alofa uma e ato a toa ono lelei mai lunga la vai e alu ifo mai li tama o mana malama ele o iai se mea fa le tumau o sina li liu titi mea mama mea lelei o mea alofa e ako akoa o mea misau mai le langi elengi mea leanga elengi upu makanga elengi fa sausili aya e aka koulea le ava le ni ngau ma le matau aisa e ke lo le ba e ke le ma fainga la fo se upu makanga se kanga kamaso langa ke lo kanga kanga fai ele ku o punga o me e fai le kupungi o me ma se ori e ke kat kongu o kala nga o me ma se o me ma se ori langa la ka kala ia ko pole lo kanga maku la ka kala me o me o le lau fai va le lau fai va o me o fa upunga me le anga se e wa kule fa ma ngianga fa mai e fa pe fo ile lau fai va le me titi le a ua lafo upu fa asili auta o le afi titi e mu ai le vao la au tele o le lau fai va o le afi le o le fa upenga o ami o le anga u fa pe o na tuina le lau fai va yo ta tu tino o lo le anga ile tino uma ua fa muina ai le o langa nei uma lava ua fa muina foi le na mai kena mai e kau kala lo i mela ngai nga wa fa mu ai kangaka o mea se ori ele mi meo le langi ape o fa o la kala ngo mai ko po meo le langi o mea mama kau ke le kala ngo ana fa mai fa ke a ese mea upu fa fiu le loko koa esa mama ye mese ave ese langa le so finga ngalo ngau le ku kau ke le o la po forti a ko o la nga mai kangaka inga ia fa le anga kangaka e ale a fia filingi le mo fai mai sa ai vai fa mai o le lau fai o le afi lea o le fa upuenga o upenga o ami o le anga vai e ke kau kala no winga ola ia o fa pe o tuina lau fai o tato tu tino o lo o le anga ile tino uma mai o le anga uma le kingo le anga inga le anga o le anga e ke fiwa ko e ke wifo e ke lafolo e ke alulo ia le la fa mai o lo le anga ile tino uma ua fa amuina ile o langa nei uma lava ua fa amuina foi le na mai kena o kena le afi mo le o langa o e sau ma le afi mai kena o winga e ke kau kana fa ai keke le lau faiva lo ka lau lo fa keke aisha langa le lau faiva e le fainga e fa ala ka pe o ke mi o so kama o le nganga le tu e ke pu le lo loko e pu le lo ma fo fau e pu le o la ngoma la ngonga fa le nganga i le kau kala ni meo le kingo na o meo le kingo me fa ke mongi o meo le kingo me fa ke mongi ni lo ka mo su e ku le mau le sa wel me e ka ke lo le ya le anga o le mo ka ka la fo le upu maso la fo upu le anga e le se finga ngalo ngale ku i le ngi me mai le nganga o le ku me nga o me mai ki apolo pa mai kala le
Famai. Ai a fai o yati o tau le fina uleanga ma le misa i o tau loto so ia le mita mita. A ua fo le pepelo e whaaleanga i lo moni. E le o le poto le nei wa rifo mai nunga a o le lalolangi ia. O le mea whaale tino, o le mea whaate moni ia. Mai mai. Ngai sau le maka apua ngai kou. Fai po sifuru whaama su lima. Le mea whake moni. E kau kala lau fai fai kau kala i mea whake moni. Ai sea. E le o iai lea. Ele o ia le upumongi ele o ngalu ele fa mai ai a fai ka ko ke finga ule anga ma misse yo ko lo so ia mika mika menga le fa met spai a ve ese le ufa fiu o le mo le lui mo me o lui e fia o le ska ka fai le mele e lui ele ska ka no fa so le ngai ka alo ka manga ya o ngai ka alo ile afia o ai fai ka Amen. wona le gomba ngai se fulu lua ngai sa wai a se manga i se fai o mea fa le kingo o le fa ke mongi o longo winga e nga lue mai le nganga o tia polo ile kingo yo nga kula fa le kingo me nga linga pa ule ru e ka ngaka le makanga nga pa ia le kingo nga mamalu nga makua le ai se ma nga kele fu le se me ai nga ai loli le maliang ya ufi ro e fi wala ufi e fi wala ufi ale ai le mana o le toto e koe au mai le mamalu o le tua. Ia e kele ngoa fa le nganga. Kamana ia fa ia mea ia. O lai kele ngoa e fisil fanga le kua. Ele o fufia kelo o kamanga e mai se uti. A o ka kou ka ngaka o umanga fa mai. O lai o fiufi ka kou le nganga o le alofu tuno. Ma le mana o le nganga pa ia. Ona o le toto ta ua Yesu. Aua kau ke polengi kala e fai ka ngaka ya ka kou. Aua kau ke pe fai mai ia. Ave ai le loko maulalo, ave le loko mama, nanga o mea ngā mai le langi, o ngā kuro le langi, o ngā kura ngā lai fia i le kulanga a le se whakukua, i le kai fia le kua a kako. Ai Amen. whai tau hui le roma ngai walu ngai sauai, o mea le kingo i le fia i le kua, man kua voi le mea ngā ringa maa fuanga oki ia ape, o le kaulanga kakale o kaino, o mea o le kingo, fasioki ele kaino ia longa uso o ngolea. O le kaulanga e whaale nganga, langa i le toto, la i le ola, a le kaulanga a kaino. O mea o le kingo. Ia e so ia, e o le maka uki o le ngā ika uki le uso a. O mana. O le mea le kupur kaimi ngai, vai. E kusa pe le fasioki a ngaka, le ka ngaka. Ai o ngā ika, so le woki. Woki. E lafo la le upu kusa la ue fasioki a ngaka, asia. Langa la ue anga le anga ue Kua kango ki Apollo ya ko kango mer ki Apollo mo kua sai o kala ngonga mo ka mga kumama ai mo kua fa nga ko bavu kango lo fa ile me le anga ile ya ke ro e ke fiwe fa le anga nga ka la ile kua e ke fiwe la fo ma so nga al pa wal me nga va va ki ai le ile ka nga ko le kua e sia nga la au ile mo manu le kua ai ka mo fa Amen. ka le ro ma nga se furu lu fa le ka mai le roma ngai furu lua vai po go se furu ngai le mon mon ka kai e lafo a e ka ho ngai fai ke lo la fa pu e malala o le lungo longo u le lafo upu pasoa lafo upu ya melanga ele accepting ka ko li prora le ai e Amen. ke kau kala langa lawa mai a o le pule male mana e ke kamu kwai soli ai lalo me ngai mai fai ile suwa fo ye su ko fa fo ye ko me ngai lo fa ke ki e lo asia yang ele accepti o fanga wala ko o le rof tuno ele amai ni me o se ori e ka le ai ele ke e ka ko ke fa ko ku swa fo yesu na ke ele ana fa mai kana kuspai o le ki apolo pe le o ngakani o le sau se singa ke na ke ai nga e fa mai ya yo ko ke e o nga sola ile awa nge accepting ka ko me nga o le me lo le suwa fo yesu ma ko ke fa ya kuai Fake ki aku lo o ele ngai kau kala me koe fa fo ia ki e rungo lo au malala ngai sau mo se ku lo ya pe mi ngai o pe mi o le kau o kau fa le fa ilo fa sa ele koe lo ke ai oi
asia ka ko ka ngaka o le ku ka ko ka ngaka wa ye fa unga le ku awe ke popoli ye me nga ika sauro ya ka vika ai le o le limo ka vika ya sauro asia la ngol tupu na fa uina le tu ye lo le ka vika o ka ngaka na fa u ele o ye lo ngali maisa la ngol ka ngaka o la ye le ku awe ke popoli awa kau ke popole awa kau ke ma awa kau ke mases pa wale mea ave le upole ku le na fai kau ko le roma nga sundu le nei a mate la ina le wai te mai ya te oi fa fanga ya te ia a fieinu ya vat ya te ia inu wai wa le a mio fa pea e fa fa pu e ai malala ola lungo lo no awa le fa ko ila lo ina oi le leanga ai e fa ko ila lo ina le leanga le ya e ave ai le awa ngi e accepting ngi mea lai awa nanga o ka ngaka o le kua e kausi polo inga a o ka ngaka lalang e soli polo inga o ka koula o lalo ka kou vai kau ke soli le ki a polo mo nga male malosi o mol fiti aisia nanga o le ka koule pule la ia ka koule mana langa lau o mo fai mai Yesu o fo ia ke koule pule lau ia Yesu le pule i le langi man lalang o le la adu ai fai mai o fo ia ke koule pule kai mia nga le mai o ia ke ia le pule langi man la mai lo o e fai nu uma maso papa tiso le sua po le tul tama le atali i male nga pai o longa winga e ko va nga le kala ngo i le mele longa wi ya winga o kai mi o le fofoanga o le kai mi o le fa kan ia male kai mi o le loftu no le ka ai fa ka ele pole ka ko kala la langa sia langa ile o ka ko ka ngaka e kau te seo le la langi ai le la langi le unga o ka ko male tau unga o ka ko ah o mai kana kuspa ia a e ika awange e anga salai ioi awa kau ke popole ai aya ro soifu awange i ngoko le la o ika pe a ia ku waku le tu i lona to sa malana tau i masui o le tu o ia ngakea ngake kau ia ka ngaka e kusa manga nga ruenga manga upu e fai nge ia fiafi o le menga ke mo lokoa e sile me or ngaka lokoa Amen. o a fa valea kele yo le au la vale fa vale ai fe o ngil la Iya, le o ke lo fa ku ke fa ko ke mo ke ia wa iya. kele au ni ma ke kele fe o la langi ele ma fa pi fa sa sili e fa pe ngale ala fa mer kuspai ese o ese mau ko menga no le loko le ika o le loko leanga le si mele ma kwa ma ka kia no le loko leanga fua fai fua kala o le skangaka fai fua le skangaka ala me kwa so le mangui Nah, anga e akili enga mangui anga no? pa mai kala kuspai ku ese aya Nah. pa mai la fai upunga le saulalo ma ngai ala fai upunga le saulalo mai ai au tou feanga le ya ia ia fe muti vale ai lo tou olofa ia fe fa manga lo ai o tou fa pei ona fa manga rino o tou i le tua ia ke riso ia feanga le ia e le se nganga mai se o e le Amen. se nganga mai ki a poro feanga le ia o le nganga mai le tua o le musumusunga nga le nganga po i e fiu ale li o va e fiu ale li o la lange kam foi fa le anga ka ko le wo Mm. umang sau yesu e fai le lenga mo ka ko o ma kau ke feanga le ia esa langa o le nā tua o le kua le o se ngā kuro ki a poro
langa o le kua o kako ka ngako mwhia le kua. Amen. O le kua e onga mea, o le kua mwhia i mai a. Yep. E reise mea kako, le kua e anga. Langa o ia o le fofoanga, o ia o le ngafo i mai, o ia fo inga ke koe a vi ese fo. Mea ngai le ingo fai aku le kako whaaso nge fiafi. A vi ese. Usoe a whai o e ika, a whai o e le fifia le ngai porkalama. Le ele o se porkalama mako ke mai e whakau vape a le ai, mako ke mai e soso a Amen. kako, mau o le anganga, o le alofa tu no le aku. Whamanga loa. Wa kako si se, Yeah. kako, ko ele lalo le sa tau o ke miso ngai a, fufuru kako lunga koko nga kafe mai. Ele mo fai ele Amen. lo, ele mo fai ele malos, ele mo fai ele popo, ele mo fai ele kama po fa mai o lo kama o le kupu, po o le sao, po o le aloli, ele mo fai se si nga fa mama inga ka ko, le mo fai. Me nga nga sau Yesu, ia mau le ava ngo ka ko, ile tua malonga malo. Ola ele Amen. fa ku o li kingo ka ngaka o Yesu, a se o i fa ku o. A nga sala o i fai mapuru vanga ia o. Ele se si. Kau pele mo fai ka ko ku mo ka ki o le ku ale wo ye bo ku wo tu Yesu le ku ka ma ka wo le tu e fai o ia mo puruvanga ko e fai o ia mo fau ku i langa e kale si e ia fia a ika mi ka nga salai yo aisha langa o le mea la mo ku vai e ke ika ma e kai e ke ro e mo ku ki apolo ya la ka ngo ki apolo le me fa bai le li ia le o so ku le me le o ka nga kai le se fa mai o la vai ngai le ai e kasi ka ko ka ke o lo le me ka o le ai no le tu e kasi ka ko kasi Amen. pa kasi mo o mo ne fei ka ngai o le ko ye se isala e le ko ye se u kai le ko ye se polonga le ko ye se sa loko ua kasi ka ko u mo i rumo le ko mo yesu ya a faila le fa inga ngai fe la wai ma le fe upu ai ma le fe loko le ngai ma le fe kui kui ai le ka ko la nga ko le ai no le ko Amen. e sa la kala le fa me ya ko o lo fai fa o le alu alu afa mai o le wali la le ai o soe ai ngai o ka ko uma lava o e o uma o na fa mama ine tu so le maliwo o tatu ri o yesu i lungo kale va kasi ka ko ile ese se me fa manga lo go ese se me fa manga lo ma ko le ai e kasi ala wana fa manga lo ka ko wa nga o yesu kasi fa ola kasi purvanga kasi le fa kua mo ai mo le lalo langi ako inga ia kasi a ingo le kua kasi le kale sia le kua kasi le fa ko ioi kasi fa ko kuanga ioi kasi le li Amen. e ka ao nge fiafi ia a ika mo fo lalo o le uso o le ku fingi o tama o tina kasi ka ko uma le ko yengi me va pe e la ngale lo ku ma ku mo lo ri e sala ku me le ai e la nga fa le lo ko le kua e langa fai le loko ngau Yesu faola e langa fai le loko la ka ke lo le nganga pa i so soang o le nganga foi le so soang ya ga ko le mafuka mai maka ko lo ile ku e a fai la ese ka ko wa so le ese la le nganga le ku pu mele e le fe vai ai no le ko so e le fe la wa e le fe ku ya e le masoangi upo ka kala ya e ka kala ile lo fo le tu ko e ka kala le mangui o le ku ko e ka kala ile file mu o le tu me Yesu o e uma ki ngā inga ma mafakia. E uma, o ai lava, o ai lai mafakia, o ai lai ki ngā inga, o a mai, o a mafakianga o leo lami. O mai Yesu, o mai e kea. Kau ke leo i le loku. E ke anu le loku, a e kasi le mea ke mafuai. O nga e manguia ma kako manguia. Ngā ko kako ari o Yesu ke lisu. E fiafi, o ke kalikongu a au le anga le lei o le kua i me uma. E le mawhai e se singa, ngā papa e a kako uma i le alofa kungo, piu kupua paulo. E mau e se singa ke foi un fa ke e singa mai ka ko le lo fa le ko le fai pe ke ika pe ke e a lo fa le ko a ko una ko ko ka ko lo ko le lo fa le ka si lo ka ko Amen.
le ko yengi meongi misa le ko yengi finga wa inga aya wola le upumongi wola fia le ko yengi mea fake mongi kukupu mai langa me fake mongi o mo misa ma mea ngau fe la wa inga kau upu ya ni ia le tua nge fia o mai le mea pa ka ko boka lama ile spoka lama finga wa inga ko le o le poka lama ka ke o le ale mea mai le ko le aso ka ke fa soina pa mo ngai le ko o ke ka aia ia la ngongal fe au wai fo ye fa au ku ye le mong wio le ku ia o mea le ku le ka ko me o le ka ko mai ke le ngo ai le ka ko me ka ko kala nga yu o sa wai le se mea Amen. a wai le se mea o e fo ia le se me le la ro fo ala ia ke o le mamalu la ia ke o le pa ia la ia ke o le o le langi la ia ke o le li o le ola aisia nga sau e mai le o le langi fa o ai ka ku fa kele ka Amen. mau ai nga o nge e makifa me ngai le kau kala ko i lalo pa la wa le se o le langi ya ke oi le se o le langi ya fa o ai oi me le langi se kango mai le ku e fa mo ngi oi ya o fa so ngai le fa fingi ile so ba tau yesu sau e sa sa Yes. a mai lo ngolai le o ko ko a mai le ya oi ma ya i lo fa ko ko ya i lo fa ka kai ya me umo me lo fa le ku a no fa mai peke o ya ko o me lo fa umo me mama me alofa mamā e a koakoa oga lelei leai se liliu i kikilogi e alaga e le maua o oe a ia i lou le maga'o a lai fai mai le akua sau lai fai mai le akua ga sauia io io kalavaga le kusi e fa'aliga o lē mana'o i ga sauia o lē fiainu ou te avatu fua iā te o le vaiola ia o mea le kusi paia o le fa'amakalaku mea le kusi paia o lē maga'o avaku fua ia te o le vai ke le fa'akaua Ali, io mea ia fiafi ali o lo le sunga akua tala. ia e le akua maguia ia laga kau kalagolo i meo mea leaga ia ga malai ga mea lai kua pakakua o kamaga o le akua Amen. ele i fo'ifua iesu ka fo'i ua uma o ga fa'aka'akia le plan fa'aka'akia le plan mo oe mo a'u le a le plan ga o oe ke fa'auaua le finagalo le tuaiga ia ola ngisi agaga ka pega ngisi agaga o ē o lo'u leiloloa i le mālō le tu a vesi upuga fa'afitiu ese le lokoa ese le lokoleaga ese le fa'asausili a vese le pia pule a ia iai le filemu o le ku ke loi o mo koe o katikongu anga au le ku mai kākou i o ai lai fasanka e lē faifua le Amen. upu e lē faifua le Yep. pelu le e lē kalafua kākou laga lai fai mai le kusipaia o ai a upenga e fa'asanka au mai ko e lē ai laga o le au'auga kākou o au'auga kākou o kausi mea i le finagalo le tua a kākou kausia la le upu o le ga me sisi me ke popole ai me sisi me o ke popole ai pau le mea fa'amaguia iai e alafo mai le upu failo iai ou ke fa'akiekie ai lo ugu i le suafo iesu laga o ke lē kaliagi mea mai te oli ma mea ke mogi aisa laga o a'u le au'auga le akua ua uma o ouloa lona finagalo e ao o faia lona finagalo iga ia vi'ia ai lona suafa ioi pei aga kakou iai le afiafigi e lē e lē fa'apea sogasau le upu ma sogasau le upu lei gasau ma le mautinoa ina ia manuia le tagata na faia i le atua i lona fa'atusi ina ia faia le finagalo o le atua ia mai le lau kai faikaku le upu lea ia oga ta'ai'u ai leo la'u kala sa'u kaukalaga lau susuga i le Amen. Yeah, too.
mai le kala upu i o le manga i ese lo o le kai ia lo ese mo lo ko upu pa mai o le nei ua maua i tātou le mālo e le mawhai o na lulu ina ia tātou ia tātou whaftai ai tātou te au ngai le tua ma le mi ngau ma le matau ia fia mai ai o ia a wā o lo tātou atua o le afi ma ai la wai e ai do ai lasis o ai asis e me kai wa alfa mai wai ai ke fa mai o le nei mau i tātou le mālo e le mawhai o na lulu wa upu makala wa malafonga wa sauanga i le kaukamari ia o lo i le kua fa mai le kua fa mangalo iai ai ku pe ai fai ua fa pu e akile i malala ola i lungo longo aisia langa i le kalie ka kou mea se uri o le afi le ai o le fa ngau o le kua o le fa ngau fa mongi menga i ngofa o le kele au kala ka ngaka i fai upu leanga ma upu vale au e kau ke pole aisia la u fa pu la wan mai al fa mangalo e la ua pai e ngau fa ki e ku lo ko e fa fo ia ku o la ponga la ngai ma ku ke le kalia ni mea se o nga o le langi me ma ku ke kalia inga aisha wa liu kingo ka haka le lo ko le ola o uma foi o mo sa ni e ia le lenga bo langa e kale se le na ka mo fai ka ku ma mu le fa nga kai lo fa mo le se o so foi Aloi. mai le kala ma lo po lo ya kolosi pa mai ese mai mai awa ua finagalo le tamā ia mau te togu iā te ia le tumu atoatoa ina ia fa'aleleia e ia o mea uma lava ma ia ina ia lelei iā te ia lava i le toto o lona satou o mea i le lalolagi atoa ma mea o i le lagi outou fo'i sa tagata ese ana mua sa fai o ia ma outou fili i outou loto i le avioleaga ao lelei ua lelei outou ma ia i lona tino tangata ina ua tino ina ua maliu ina ia tuuina atu outou e ia o le aupaia o e le matau le gaina o le fo'i se mea e fa'asalaina ai i ona lava luma ia uma fa'alelei kakou i loga kigo kagaka ia kalofai e li'i le makuā i fisi alofa o ai fo'i ia o ai se ia leu kakou loa ma le mautinoa o a kakou me sesē o lo'o iai le alofa tunoa le tua e kakou ke fa'amaulalalo i le tua kakou lolo na finagalo lona ia sia ia ngau fai mai le upu o uma fa'alelei kakou o mea lai le lagi me le lalolagi uma e sisi mea aua le mea ga le fa'akuakua ia mausika'i ia ma loko maulalo ia fa'apea aku leli ia fa'aakoa mai le mafukaga ma oe soasoagi mai le vaivai ma le lē lavakia ia fo'i ni mea sasi ai le folauga ma le tavaliga le atua tautai oe o matou ala agalelei mai oe i gei folauga e ui ai ga fika ia o lo'o soifua oe o lē ko'a i ai ia ma mapu i ai o makou agaga ogo o le kele o mea o lo'o kukupu i geolaga ae vi'ia le atua ono ana fa'amaliaga i laga upu ia fa'amanuia le kakou fa'asoa le gea fesiafi fa'amanuia fo'i kakou mafukaga ono iesu me Amen. Bi ia le tua. Ia. Mana ia le upu. Mana ia le upu le neia fiafi. Fai ma wha manatu ia i tātou ia ele ngātai le. Ina ia toe whaafou wailo o langa ma whai le me te tauna whai. Ina ua tātou tala noa lo le me leo lau whai wā. E hanga le me e sele lai kiki. Ole ki ngā ia. E ke roa le me leo le lau whai wā. Whai mai kāwika. E whai le mawhau whau. Le lau whai wā. E whai mai whai kāwika.
Fa mai fai ka vika. O le maai o le laulau whaiva. Pei o le maai o le kafi. Pei o le kafi maai. Ai se amu wha kusa e ka vika le laulau whaiva o le peu se kafi maai. O ngā fo i o mea o leiko kongo o lau loko. O le laulau whaiva e wha leo a mea ngai ko kongo o lau loko. O laulau whaiva la. O ngā kaukala mai laulau whaiva i upu masoa. E lo longa ka ngakali ki ngā man mawhaki o le loko. Nera lau kaunga i whai aku le. Mā ngai e i o kala i a ka vika. Pa kuskusa ni mele o laulau whaiva. Le kala ka vika ngā whai i a toe eka le e toma. Inga ua alu whai a saulo. O ka vika le ua i alu i o le whale o Amireka. Ngai sau e le salamo 5 lua. Alon whai ipu mōmua. E tau le 5. Le lau tano i whai tau atu a. Whai me ka vika. O oe nā le toa. Se a le mea e te mita ai i le leanga. O loo anga le leile atua i aso umalava. Whai ipo e lua. Ua mawhau lau whaiva i mea leanga. Bel kala le ka vika. Whai mai. Ua mawhau lau whaiva i mea leanga. E whai le pepelo e pei o se tafi mai. Whai ipo luanga. Whai mai ka vika. Whai mai ua mawhau lau whaiva i mea leanga e whai le pepelo e pei o se tafi mai. Saulol whai upa tolu, whai mai ua sili lau manao i le leanga. Ai iti le lei. Ua sa ili lau manao i tala pepelo. Ai iti i le upu moni. Saulol whai upa whai mai. Le lau whaiva, wha ole. Ua e manao i upu ua e manao i upu uma e whano ai. Saulola i e whai upu 5 me kangaka e. E whaingale e maua talafo tala o me sau lau whaiva e lingi me le lei. Le la whai mai ka vika long whai upu e 5 whai mai. O lea, e wha umatia ai o e wha vavau e le atua. O e lea kalafo kala. O e le talafo tala mamafa matala wha ki a polo e ki ngā ai le loko sisi kangaka. O ka kou fo le fie kalafo kala i au aunga le akua ma wha ngau ma kangaka o le akua. O le mele o ia oe. Le sau wha ipo 5. O lea. E wha umatia ai oe e wha avabau. E le atua. Nate ave e se ina malia ina oe ai i le whale ie. Nate le ia ina foi oe ai i le nuu oe ola. O le nuu lea. O le ola e wha avabau. O te atou wa ai me whai lau whaiva. Amen. Awa me ngalo ia i tātou. O mea umala e tono le tātou, tono tātou loto. Awa ne ngalo ia tātou e ile tai me wha leo mai e whafo le lau whaiva mea ngai te tono o loto. A whai e te ti ngā se ta. A whai wo i maua ia te o e se loto ti ngā. Ta talo i le tua, turi vai i le tua, ave lau loto ti ngā. Ma lau loto mawhatia, ai te le tau talatu. Ma lau wita. Amen. Pese se lisi uso, pese se po waise se, a ti ngā lau loto. Ta talo i le tua. Awa ne i manu maa lo le mele i tono loto. Mele anga le fau ti apolo. Wa tu wina i tono lau loto. E ti ngā e lisi tangata. Amen.
E mo ia o tātou o tangata keusiana. O tātou o tangata keusiana, o tangata walolotu, tangata wailoa le atua. Ai ele taimi e sau ele ti Apollo e whaati ngā o tātou loto. E ele taimi e sau ele ti Apollo e so seisia. E o ai ka ngaka laulang. E kaure anu ele ki Apollo ngā lawa i loa ki Apollo. O le ua i kongo le li o le vaenga le ki Apollo. A pe i kele lang sau ki Apollo ia ka kou kaka keusiana. A ela taimi e whaalongo e o ele tangata keusiana. Wai whaalongo aku e ise meo ki ngā e loloko. Ka kalo i le akua. A vele ki ngā loloko ma e kalo i le akua. E a winga me se loko le le i ake oe. Ai kele i. Kau kala ku se kangaka. Peirong o whai aku kaku pokalama le skofi. Ie sa kalafo mai whaamakalanga. Whaamakalanga le lei lungo le pokalama. O ai ka ngaka po ingale o kele masangi ai. O kala e whai mai waka whaalongo. Tori. Whawhikai o rau ke malama mo umakau i le akua. Wa ule alu aku e kau masui ia ke o kou ilungo ka penga whailang. Trust me. I have all the power to say something to you and come back to you. Ai kelo. Or ka ngaka ua poko. Ai whi or ka ngaka ua makau i le akua. Or ka ngaka poko. Or ka ngaka ua fefe i le akua mausika i le akua. Or ka ngaka poko. Le melena. Ngau te talo i le atua. E wha maangalo o tau. Ngau ka kalo i le atua. Awang e se loko ika ia ke au ia te o tau. Inga i ke ua o se i luma o le akua. Nga avea lea ma mea. O ki le sao i leo la wha vaupe. O lea. Mana ia le tatou. Upu wha soa le ne fiafi. Waftai vi ia le atua. Moli etu le nganga waftai i lau sunga le. Tala lei le neia. Neia so i lunga o tatou pokalama o le upu wha soa le atua. Waftai fo i lau sunga ono. O le tautonu o nā whatua e tau nuu atu i a inga i tutuila. Ia tautonu fo i le ilanga so malolo. A o lo nau i le upo le atua ina tele ina ia whaalongo le upo le atua ma whaola inga. Wau tari tonu. E le tangata o le ua whaamanuia i le upo le atua i le nea fiafi. O lea, mo le atua i le nganga whaptai i lau sunga. Tala lei, ia, i le upo. Whaamanuia le atua ia te oe. Whaamanuia fo i le atua ia. Hoa ia tupe le ola ma le malosi i lau sunga. Ia, awa fo i tūlanga i le au au ia e maisel fe au le tu. Le ngata le tonu a inga. O lea, whaamanuia tele le atua e lau sunga i le nei fiafi o a tonu. Ia, e foi nisi o fofuanga ngai tūtua ngia i lau sunga. A le la tu atu le wanoa le. Ia, pa e sau muli ia ma e whatofa. A le la utanu e wha wau le tā pokalama. Ma lo wha alo lava. Ia, raptai atu le tatou pokalama le fiafi. O le whaasoa ia o le upu. Langa o le tua o le upu. I le mwhaifo i se sionga vau ia le anga le o le tue ala i le upu. Langa o le upu mwhai eika ko, le upu mwhai e le langi, le upu mwhai e le lalo langi o mea uma le aku lau. Le upu. O le ka ua hoi lalo kako whaasoa. Ia maua mai o kako la ngonga. Mo tatou manatu. Mai le upu o le tua. Peo kako whaasoa nge whiwhilanga e fo le mea ngai kau kala i le poto. I le mta upo sifuru walu o tusi whata oto alfa upo e lusuta, whamai. O le oti ma le ola. O lo le pule lau lau whaiwa penga e koe whala o kere kako mka upo ngefis. Whamai, o e mana nao e la tuk te ai o na fua, lo ngawi. O lau lau whaiwa ia e kau kala i le oki ke oki. E kau kala i me oki oki. Nanga lai whai mele kuspa ia, whai mele pule. A whai wena ki kau kala i le ola. E ke i ola manguia i le upo le tu.
langa le upu le kua le o mai ngi mea e ke malai ai e au mai le upu le mea e ke alo e se ai mai le malaia ma le whaafanonga e yeah, whaawau a o lai au mai sao e le tuolon finangalo i le mea kongua e kaku ke whaia e tusa malona finangalo ina ia tau le manuia o le mea e ola ai ia ai ola ai le whanau o le tua ola ai au ke amen, siano ola ai tangata ua taua o le ekalesia whaasaina wa ke ka ua le ekalesia moni a Yesu o le ekalesia whaasaina o le ekalesia leise pona leise ila leise mangungungi aisea amen, langa o le ungu o le ekalesia e mamā e paia e mamalu e makaukia e alofa mea ngai linga ufai o le aoga o le tatou fa'asole foi mai kala fa'akaoka o le pule a laulau faiva ae kaukala ai le mm, ola e ke ola ke manuia yeah, ae kaukala foi lai le oki e oki uma aukala e oki uma me yeah, ke faia e o'o ai i ou lagoga e oki aisia laga lai ke amen, fiafia i le fua o le mea o le oki i le fa'alekigo o lea ae le fiafia i mea o le ku'igagamu o le kigo gakulo o le kigo ia ke ola ae oki fai ke fiafia i le agaga ma e mafuta i le tua i le agaga kau kalakala lau faiva i le gagana a le lagi ma le gagana a le upu o le atua ia e manuia pe o fai mai le muamua pekeni ma ka upe fafa upe sukas e kaukala ia tusa ma fioga a le atua le a le uiga kusa kaukala le mea lai fai mai le amiokogu le alofa ma le faamao famai isi sole o le fiakua i o akasole i le igi mea faapega o le fiakua o kākou o whāngau o lea kōlongo winga, e wha lea kua o kākou langonga, o kākou mangaku, ia e māla o le ala mela whai. Wha lea kua aisha, langa o lea kua e onga mea. Ia e musuna ke wha mm, lea kua, ia ngā winga o se u. Le ai, ai kaukala i le ola, ke ola. Ai kaukala i le oki, ke oki. Aisha, langa laifa e mai kuspe, ai kaukala, ia tusa, ma le upo lea tu. Ai au nga fo, ia kusa ma le malosi, ua fo ina i le tua ia ke oi. E vi ai le tua. Ia se foi whātoanga, nge ia fiafi ia manu te leina, le nei wiki ia anga leile tua i sau ninga tae au, alofa ngia le tua si whamanuianga, ia a o se mea fau e tu e le tua e tātou tātou lava ia tini tau nuu whamoe moe le manuia. Ia, o se koe upu lea, anga le leile tua e lau sunga, mai se e o maua le kako whakarawanga le nei di fiafi. Ia, vi yeah, i ai le tua ono Yesu, whaptai. okay, yeah, oh, manuia tele, pe au mga Ya, loi, to sauninga le aso atai au, i leo sa, ia e toe amen. watuna nganga wha, i lau sunga, ia manuia fo ia, toe vaenga o te toe, fe au mga luenga, ia o le nei aso, ia, e whaptai tele lava mo le tātou upa soa, tari tonu, o le ato e tātou whaatasi le astona i o le asau. Ia, pe au o tuai le ola ma le malosi o lea, ia manuia tele nei aso, mo na fufuanga, whaptai lava, pa Ya, manuia le tua ka ple. bless, bless. Ka ple. Ia, vi ia le tua, o le taritonu ia, o le naua, whaamanuia o tau le upo le atua i le ne fiafi, ia, o le sunga nai ia tala le lei, ia, ma le tau sila fia, e awa na whailoa atu mo, wau taritonu, to tele i o tātou le fau mai lunga o tātou po kalama, o le sunga ia tala le lei, esekia, ia, o lo o lai mai o i tutuila i lauri, ia a ole masinga lentea ia sa awai le sunga ia tala lei ia i mea fo i fale ainga sa fai malanga tua i sa mo sifo pe ole ala na sa tātou le mafutai ia i lungo le tātou po kalama ia stona i lea sa o whaua wina i le tātou po kalama so mo o tau lali e fau mai lungo le tātou po kalama ia ole tama po le auna na ia Esekia ia ole sunga fo ia Esekia ia ole tama fo i pokalama mai ia le amatanga ina o le pokalama ia ole sunga ia Esekia sa mato a matainga le nei pokalama sa ia lango lango sa ia peso soani i ia te au mani
isi maro'u to'olua ma nisi fo'i ma ouso i lunga o le tātou pokalama e ala i le upu o le atua so o le se tala atuna ma whailo atuna ien te ua tau silingia mo tau ye fau mai po te ua tau whaapea o se castor pokalama ye ai o le sunga ia tala lei o le mempa o le tama o pokalama o le kako pokalama hoi e erika ma ko ye ma le pule e ila le pule o le ulu le pokalama ia o le tofine ia fina ia le tofine ia fina ia o le pas o le pas o le pokalama o le ia e whaafetai i le atua matango fie le upo le atua le ni asu whaafetai i le atua ia ono o lona le nei foi au na po le nei foi tama ia ua whaonga ina e whainga le fiso soani e ala i le upo le atua i lunga o le tātou pokalama ia e whaftai e fo ila i le atua ona o tuua nisi o fuafuanga pale a inga i le nei aso ia aua whaamalosi mai a masu mai lunga o le tātou pokalama e whaawau tātou pokalama i le nei aso tonai ona o le nau i le upo le atua ino ia o tau maua le upo le atua i le nei aso whaamanuanga ia le atua o le mana ia le upo mana ia le upo le atua ngai airport pe kau i le upo le atua ma le mea lena tupu pe ona o whamatala ina atu le mea na tupu uia whatalofa atu li se uso ma le uso matua pe ngika alama ma lo uso o manuia le atua ia te o le uso ma le ainga whaptai le tune in mai lunga o tātou pokalama ia tari tonu ia o manuia o le uso o le mea nge ia le mea le sa tupu lunga o pokalama ua tele tala o tangata wala ua vale mai ona o le clip fo i sa whapena na whaila u whaasoa a u whaanga ina ile le sunga ia le lauli o le mali toa ua whaila ma mea ua to tele i tangata o ti ngao la tau lotu ai tari tono tangata o loo o iai li si vanga whai o le HRPP pe o la tau e te leo le mea mo ia o te ofo o te ofo ona ua aveangi mea ma mea ua le ilo ai kausi le vā wa o ke wa ai e kuisi kangaka o le makukua kangaka e o i ki ngā makukua ka mā makukua e re ngaka i ka mā makukua ma kaka makukua so le o fo i le au kupuranga so le ke makua to le sau o le upu sau o kala so le mea ngau ke ofo ai o ke ofo o ngā e se mafau fau inga le vapea ke ua kalafo ngia kala ke ua e moifo o saka anko lea ngi ka ngaka e re ngaka iau po seisia a fai ngi la e fai fo o a o so nephew po a o se akali o lo anko le akali o lo cousin a fai fo e ke vi leide i yo makua mo u ainga a o ngi wa fai ngi fa makalanga wole ise va ka pu ia le mere oye me angi le lau ke fafkai i le aku i le upu ngi afi o le upu karikong wai loa e le anganga e le ise makar ngonga ma le sunga ia tala le po le ale upu e fa so ini o maua po kwa a ma mira le skonga le asongi ali a makar ka ko por kalama wa o le skonga ia o le sunga ia tala le o ia fa so le upu a ye sa ufa popo o ufa popo me ngai le lo fa longo i le anganga pa ia le ala o sau le fa so le nge fi kau kongua ia ki o kou mo so seisia i upu vo inga le kalafo
Awange i avea me kukupu mai ma me ki ngā i loko. Amen. O ngai kam whailora i e kau masui. E le o se mele lei lau kau masui pea e ika skangaka. Amen. Ke le o me kukupu mai pea o nga e kau masui. E mongi e le whai ngō fie. E le whai ngō fie me me sawal kangaka para wale mai o ea ki kukupu. Pera o me i kukupu. Ka maka aku ka kawa ai aku sore ono. Mea o lau whaiwa. Au karikong, o kou ka kou i e whaia mea ngi o le lau wawale mo me whapenga. O ke karikong ko ke malama ri kuspa ia. O ke karikong fo i ko ke malama ri fina ngalo le kua. O ka kou o ka samo, o ka kou o malama ri kuspa ia. O ka kou o ka ngaka e o ia sa i le loko, ia so sa uma, maso ko anga i uma. Amen. Anga ngi meo lau whaiwa so le. Pe mele kala salamo. Ke fia e o mai salamo ngai ma ngai e yo upu ngai e wha ma kala i le ngi ka ko upa so le la ka mpai ko fa so ko i ma pa la o ke le ka ko kai mo le kai es ka ko kai le mo me salamo ko fa pa upu e suma tolu su fa su lima pe mai awone i tau tala lau whaiwa i upu leanga. Mau lau ngutu ne i tau tala wha ole. Me vai. Kuse e la vea re kengi o lau whaiwa. Ko e la vea i mane masanga o lau ngutu. Me mai. Me salamo tolu wha whai upu e suma tolu. Me awone i tau tala lau whaiwa i upu leanga. Mau lau ngutu ne i tau tala wha ole. Amen. Tau le whai upu sulfa. Mai ina alo ese ia i mea leanga. A ia whai. Alo ese ia ma mea leanga. A ia whai mea le le. Ina sa ili atu ia i le file mu. Ma tau sisi iai. Tau le whai upu sumali ma whai mai. O fofonga o lea li. O loo whaasanga i e a miotonu. E li liu mai fo i ona talinga. Ia la tau alanga. Usara le whai mai kāwika. Whai mai. Awangi kau kala lau whaiwa. I upu leanga. Mau lau ngutu. I nei tau tala wha ole. Amen. Ngā lai whai mai e kāwika. In order for you. Ia awange ia ke oele mele o le kaukala i me leanga ma kaukala i ora unku wha ole. He mai, e ka kaura ia ke oe ona e alo ese i ia mea leanga. E kaunga e alo ese ma me leanga. A fo ia anga kaukala lau. Anga kaukala lau whai. Onga e fo ia le fie e whai mese. Fie whai me leanga. E fie whai de mea lor whai kala. O mea leanga mea nga. O le mea lor whai kala. E le lengi me e mai ai. Awa fo e ke ora pepelo. O lo pepelo. E alu umai laro keri kori leo o lau whaiwa malong. Me e kakaunga e alo e se ai. Pe maina, e kakau onga e alo ese i meleanga. A ia e whai mele lei. Ina ia sa ili atu wai. Ia, o ina e sa ili atu ia i le file mu. Ma e tausisi ai. O longo winga, e kaunga e alo ese ma meleanga. A ia e fie whai mele lei.
Ma e sa ili atu i le file mu. Ma tau sisi ai. Ah. E pau ale mele o mai ingi mele anga ma mele lei ma mea le lei fafo i lo ngutu. O le lei o lo roto. Ah. O le lei o lo roto. Mono tau sisi e fai le file mu. Ah. E le lei ei me sau fafo i o fonga. Ah. O lau faiva. E o lai kaka. O lau faiva foi. Ah. E o ki e kaka. E keiro, a o nga mangu a se loko si kangaka i a ki oi. O le mkwa le fia o le ri i a oi ma pia fai e fai sa ukala e ki ngā i lo loko. E le o se me le lei o le ki ngā o le loko si kangaka i a ki oi. I au kala ma upu e ke wha o ngā inga. O upu e ke lafo, ka lafo. Ah. Kusia ngau e fasi o kia kangaka ngā. Ah. So se kangaka wa ki ngā le loko wa mafakia le loko i a ke oe, onga hou whamkaranga. O e fasi o kia kangaka ngā. O e fasi o kia le anganga o kangaka ngā. Ngai ei kangaka wa kupo i mea whape ngā. Ah. Kele ngā wa ai i lunga i TV, kele ngā wa ai i mō meo o whai ngā wō mō meo kupulanga. A ika kengi e kia i re kengi re kama. Ki ngā e leo le loko. Pe kia i re kama re kengi o ngā se kala ngā. Ngō rora ia ua ki ngā le loko. O rora ia whaire kūranga e re kakau o ngā whaia. O le mea lea, e ao i kākou o ngā kākou whai teke. Ah. Auangi i o kākou whai teke. E re fia lea li i mea i ke kaukala mai. I ke kaukala i mea ki ngā ma mea leanga i sauro loko i whapo rou nguko. Ah. Auangi i ngaro e kākou. O whamkaranga i ka lafo i kangaka. Ah. O rou ngutu lea, se i tulaua. Le te whao ngā inga. Le sau ai whafo mea leanga makala upu leanga. Ah. E ke kalafo i kangaka. Auangi i ngaro i awe. O le the same o rou nguku alea. Le ke alo i lea sa. Ah. Ma pese vi inga o lea kua. Kero. I le makwa i le fifa anongo mai a lea kua i ake oi. Amen. E le fifa alongo mai lea kua i ake oi ngai le malo rosi o upu e ke alu. Ka lafo i kangaka. Lou le ma fau. O upu wha sau sili. Ui ae o lea sa e ke sau e pese i lea kua. Seriously. E le fia whaafafonga mai lea kua i ake oi malo vi inga. Ai sea, ai fo i ngai pepelo. O mea umai sau i whafo i lou loko. Ah. Nga o mea whaki ngā. Nga o mea se. Nga o mea leanga. Ai o lea sa sau pese i lumo lea kua. Ah. O lea sa sau i vii i lumo lea kua. O lea sa sau fai kaule u kuspa ia i lumo i kukongo farsa. E le fia whaafonga mai lea kua i ake oi. E li liu ese fo ling fo fonga o lea kua i ake oi. Amen. Kala man moi. A fai o ngai ke ora ko inga o ranga nga. Ah. A fai o ngai ka ko ke ora i le o ranga nga. Ah. Mo le ese le o ranga e ora i fafo. Ese kala e fai i kangaka. Ese winga e whaali i kangaka.
Ese o upu e whai kangaka. E ke sau le aso sa. E ke sau le aso sa, e ke sau vivi i le kua, mausu pese, ma e whaalongo le upu le kua, ke loa. Kwa ili liu afafonga o le kua mai ake oi. Kala mana moe. Fai mai le fai, ngai fai mai fai upu sulma lima. Me mea kangaka. E mamale loko. Me mea kangaka e mamale loko ma le lei me sau fafo i fafonga. Ma e fie kausi fi le mu. Ma fie kausi le fairfang. E fai mai la, o fofonga o le alii, o lo faasanga i e ami o tonu. E li liu mai fo i onga kalinga, i ala tau alanga. A fai lai ke palau vale mai ai le songa fua e kau le skonga. A fai ai ke whaki ngā loko mai ai le songa fua i le skonga. A fai ai ke le lofa ma ngalo aku i lo uso po sa wopo waia, mai ala songa fua e kau le skonga. A e alu le loko. A ke laku e kapuai. E le o whafonga mai le kua. E le fia whafonga mai le kua i lo vi inga. Ngā leki sau e ke pepelo i lumo le kua. Peke loku assembly, peke loku iki, peke loku pope, peke loku mamonga, peke loku asofiku, peke loku pahai, peke loku mekikisi. A le lei alo loko. A e le ilo a wha mangalo kangaka, mai le leilo loko ke wha mangalo makausi file mu. E ke ilo, e ke alu le loko. E le o fia whaafonga mai le kua i ake oi. Awange o kako oi kapua i le kua mai pipelo. E siri elo ngofo i fale. Awal mai mawalo kaimi. Awal mai mawalo kaimi e ke alu e le loko ki kapua i le kua. Aisea, ngā lai pipelo lo walu i le kua. Ai ke le alu e ave lo vi inga i le kua i le sa. Alo e su e kangaka ngai ki ngai lo loko. Pos kangaka fo i wamafakia se loko ongo oi. Alo e whako ese ma e wha mangalo. Amen. Nga e alu e lo la i e ave lo vi inga ma lo whafkai i le kua. Ma e kakalo i le kua wha mangalo oi. Po le alan fai mai kako ke ola, kake, oi le loko kako ke vivi i le kua. Ai se loko se kangaka po se si ngamafakia le loko ongo le lau whaiva. Ma le lau nguku pa ole ole. O ele fai mai le salamo ka vika. Ele, fai mai. Fai mai ka vika, fai mai. E wha fofonga le li. Mai o loo, o fofonga o le li. O loo wha asanga i ea mi o kong. E le fi wha asanga mai fofonga o le akua me melka haka e pepelo. E le fi wha asanga mai fo linga o le akua. I le kangaka. E maa ale loko. Amen. Among. Yes. We are all sinner people. No one can escape from that. Yes. Ai ke lo. Moni lava. Ma ngai le wha soa le uso le. Kamme le uso le. Yeah. Kako ma kang sala. We cannot run away from it. Ai ke lo. When you give your life to God and you accept Jesus in your heart, ma e wha maongi i le kua. Ma e makau i le kua. O ngai wha mangalo e oi le kua. O aka ko se ngai ai. O a me pepelo, o a me makanganga kako whainga i o kako oranga. O re kemia ke kalia Yesu ma e salamo moni. Ma e makau i le kua. E re koe manga kua e le kua. God is not going to remember. Mea o mai o me se, o mea makanganga whai kangaka.
E ngalo uma i le kua. E wha maa ngalo oe le kua. It all depends on you, how you serve the man above. Because be honest, even though we come serve God, we know God, but we don't obey God. Amen. I'm speaking for myself. Amen. E leo au si tangata e atotoa. I'm not perfect. E te me o ke se ai. E te me e o fale ton. But you know what? So se kai mi o ke fale kongoi. O ke kuri vae ma o ka kalo i le kua. E wha maa ngaloa. E fia le ali e vai Amerika ngaka. Wa mia kong. Ma ua i loa longa se. Le kangaka wa at me that he is wrong. Wa ka kalo i le kua. Ma le loko wha maungi. Wa e loa lo se. Amen. O kangaka ngā ngai fia wa ai mai i le ali. Amen. E ke mio ke aru le loko. Pe onga ufa yaku. O le upo le atua. O mo oe ma. Amen. E ke me mawhaki e loko. E ke me o e ke me o ke kai. Au ke aru le loko. Amen. It happened. It happened to me. Au tangata foi, au tangata wa malama i le upo le atua. Wa malama i longa vā ma le atua. Ngā kei loa le me ka kaunga whai. Amen. So, ka kaunga ka kou whai keke. Kaunga ka kou whai keke. Wha mā upu ka lafo. Upu mā soa. Hau wha mā. Awange i ngalo ia i kako. O ro o sila maisi i o fofonga o le akua. Amen. Kasore mea. Awange i ngalo ia kako pengo whaiak. O lau nguku le kako kia lafo i upu mā soa. O lau whaiva le kako ki ka lafo i upu mā soa makala maka ngai ka ngaka. Awange i ngalo ia ke o le lau nguku amana lau whaivanga. Ngai ke alu e wharisae le asai ke bibi mausul vi inga o le akua. Awange i ngalo ia ke oi. I'm just reminding you. Ngofo ma e mawhau. Ngofo ma e mawhau. Ngofo i lalo ma e mawhau. Po le me fia mai le li ia ke oe ala i lau kapua iak. Po le mea wa fia le li i leo ranga ngai ke o lai. Po le mea wa fia le li i upu ke kaukala ai. E ofo ia. E ofo ia. E kaimi ke mawhau e whapenga. Kero. Ngā le whai mai kā vika Whai mai kā vika e se lau suru iwa. Whai upu e se lau, mari whai upu. Mta upu e se lau suru iwa salamu. Whai upu e se lau fisurua. Ngā whai mai. E tau tala lo u lau whaiva i lau a fionga. A wā ua tonu au poro inga umalawa. Ti? O lau whaiva whoinga. Le te whai tau ina i le tusipa ia o le atua. Lau mutu lea. Awane i ngalo ia i tātou. O mea o lo tūsia i tonu le tusipa ia. Ngā sau i whafonga o le atua.
E te tau fo ila ia I tātou. Ona tātou fai te o tātou talai fai. Because o le laulau fai wā le malau ngutu le. Le te wha le o ia upu le tono tuspa ia le atua. Amen. What do you mean, whaamama? Does that mean? Lele winga lo siri uso. What does it mean, whaamama? Does that mean say it, but not big word? Ele o maua telele ano moni o lo siri uso. Yeah, yeah. Whaaleanganga mai lo whaalongo. Brother. Please, bro. I want to laute loa I know ngai ki fia lama. But at this time, bro, you know, whaaleanganga mai lo whaalongo ma lo wai. Let the Holy Spirit speak in you and lama tu le upo le tua ia te oi. Le uso. Whaamole molea. Amen. Vi ia le tua. Pemaile ia le whata o te tosu ma le tasi alfa upo e lusul ma le ono. Mai ua tautara o ia ma le poto. Ua ilona laulau whaiva le tūla whono le alofa. Amen. E me me tangata ua malama I le upo le tua ma tangata ua pia I le tua. Pemai, o rau matau I le tua le matanga le o poto. Amen. Pemai, e te tau foi ona e te lia le upo. Ma te upolo inga le tua I lo roto. Ma ia e ana ai. Amen. Aia te oele loto alofa. Aia te oele alofa mon. Amen. Aia te oele alofa mon. E tere mawhai ona e whai se me ti ngā isis. E tere mawhai ona e whatua se upu e ti ngā se whinga ngalo po se loto stangata. Amen. Via le tu. Via le tu. I tatou moa le loto alofa. I tatou whiaro whani. O whanau a Yesu. Whanau a le atua. E whiaro whani. O le a inga o le atua ma le tino o Yesu. E whiaro whani. Amen. Mana I le whaasoa. O sio longo I ai le au vale I lungo le Facebook. God bless you. Always. Thank you. For manuia le atua. Amen. Ia. Taia tuto fine lea. Ia. Po se uso hoi. Ia. O le vi inga ia ave le atua. O le upo o le tatou po kalama ia ina ia ia lea o ngā le upo le atua mo I tatou uma. E whainga le whaamalosi e ima whaamanatu atu ia I tatou. Leo langa ma leo o le mana o Yesu e te tau ona tatou worai. O le mele le au ngangi o le tatou pokalama. Ia tatou maua le wherwhani. O afo I mea o lo tutupu I Samoa I polkiki ma tūlanga whapenga. Tatou te talo I le atua. Tatou te talo I le atua ma tuu Samoa I luma o le atua. Aua nei avea ia polkiki ma mea o le le iloa ai o nāwa lisi tangata Samoa. I lisi tangata Samoa. Pe o na ufai atu. Tele upu matala ni talafo mai. But, ia hau ai. O te alofa I lau wā o hau ma le atua.
O le mafuanga le sa le se lo kiti nga ia te au tangata. O e na talafo mai whamatalanga. Ai paule me na utatalo i le atua. O le ase upu, o le ase me ua se upu wa mafu ai ngā lai ei o ngā ti ngāu tau whina ngaro. Wha mangaloa. Wha mangaloa. Ia mamaa u ilu mo le atua. O uma fo ina utatalo i le atua. Ia wha mangalo i ati o tau. O le anganga na o pokalama. Ia aua nge i whaakanga inga ki a polo e whaaki ngā o lo loto. Amen. Aua nge i whaaki ngā inga ki a polo. Aua nge i don't let the devil comes in and run your life. Amen. Pe e kele masangi ia ki au pe o kele masangi ia ki oe. O ka koua ia o whanau e le tua. O tātou na whai e le tua i lona whaatusa. So that means we are all God's people. O le alofa fo ele nā i a te oe. O le ute sau atua. E tāra i atu tala lei i a Yesu Kiriso. Ina ia aua ne i aise au walo le file. E tau mawhai e run ingolo your life and your family. Like I said, I'm not here trying to force you to come accept Jesus. I'm not forcing no one to come and give their life to the Lord. No. That's not what I'm here for. O laua fai unga. Malo decision. That's on you. Amen. O le whainga o lau oranga. O lau lava whiwhiringa ngā. That's your own decision. That's your own choice for your own life. That's not my job. That's not my decision to do. Amen. A ora o sau lunga o le tātou pokalama. I lunga o te penga whailang. E whailo atu le tātou āinga. Matangata uma o loo mata mai. Walata le taimi o le atua. Mo tau ia I tātou ona tuu meo le larolang. E o mai e ofo o tātou ola I le atua. Matalia Yesu I o tātou loto mo o tātou whina ngalo. Ina ia tātou maua le manuia le tātou tau sini o ai. O lea, o le ola e whaavavau. E o ofo ia hau molo a inga. Me and my family, we're also trying to serve God. We are not perfect. Just because we come on here and spread the word of God and make us like we're angel. No, we are not angel. We are just like you. But the thing is, me and my family, we have relationship with God and we fear God and we obey God. And my family, we accept Jesus in our heart. But you know what? Everything changed. Everything changed when I gave my life, me and my family. When we come back and give our life to the Lord and we serve Him, everything changed. Yes, we still have problem. We still have problem because we're still in the world. We're not in heaven yet. Amen. But we still serve God with faithful in our heart. Amen. It's up to you if you want to hear it or no. And I'm going to let you know right now. Whatever the Holy Spirit
want to say, ma whailo atu, ilona upu, e pule ai oe marau fifiringa, e whai ai lau fifiringa, pe e te talia, pe e te le talia, o lau lava ngā fifiringa. Ai a te aua ia moro o langa au na ile atua. O mea uma le lalo rangi sa o fia. Wa o fo i se mai ai. I turn away from it. I la ua fifiringa. O ke mga o ke sau avelo uola ile akua. Ma avelo ua inga e au nga ile akua. Inga ia mako maua leo lai whaavavau. Because now I know. Le kaiminga uola i lalulang. Ele hei mase meo le lalulangi sa satisfy e lo loto. Neisi mase mea. Tala malamoni. O mea uma le lalulangi. Ele hei mase mea no ufo i mai ai. Amen. Te tone to tele umata to lo iai. O tele ufai atu fo ila tu umena. Ai sau no. O lau wa fifiringa. Pule ia o lau fifiringa. Ara upso swang. O meo le lalulangi. E alu fifianga o le lalulangi. E alu umalo fifia. Aolo sawe au mai o e mai lo a inga. Ma mai o wo o ainga. E mai ave ile li ima. Kalia Yesu. Ke wa ai ke mole oli ngai e kupu pea. Peu se vai punga. E kupu pele oli a Yesu ke viso kongoro loto pe se vai punga. A e sau fo ila e avelo wola ile atua. E te tau ona e wha malosi e whai tau le fina ngalo le tuspa ia o le atua. E te tau ona e wha maongi. Amen. E ka kau onga e wha maongi lo wola au aunga i le akua. Ke whai aku a e ko anga e whai kau le kuspa ia. O le kuspa ia ni ngai e sosoangi i a ke oe. E wha kupu inga le oli. Malo ngau ke fie ke au aunga i le akua. O le tuspa ia. E le mana o tuspa ia. E mana i te tonu o le tuspa ia. Aisea. I put you on every single letter and words in the Bible. Nga sau i sui fofonga. Nga sau i sui fofonga ma le anganga o le atua. Rongo winga. O le tuse i heile ora. So when you spend more time to read the Bible and get to know God, you're going to feel the joy of your heart. And you're going to feel the Spirit of God in your heart. It will help you. Tala manmon. Tala manmon. So, peona fayat. It's up to you how you take the word of God. Amen. It's up to you. But be honest to me. I don't want to kirefi alu le afi. O kirefi alu se oti. Kala manmo. Kusor kaimingi. O le aka ke ola makako fia. Le kaimingi. Le ke fia le ke maua pele ola. Le ke mawhaianga e maangawa. Le ke fia le ke mawhaianga e wa ai mai. Au le fesili. Wakako sa ungi. Wasa ungi lo oranga. Wasa ungi lo wanganga. Ile me. I oi lo wanganga after this life. Are you prepared? O le anganga na. O le anganga o tatou po kalama. Ia wha ai lo atu. Walata le taimi o le atua. Walata le taimi o le atua. Ai ale lat a fa pe e fa tuai mo foi le sau o le atua. Ele lei foi. Pe asa ungi lo tangata.
ina ne I tupu se whaalawelawe whafose I ate oe. E umalo wola. Ana ua I lore mea na e te alu ai. Lo wanganga. Ah, pe ono whai atu. O meo le lalulangi, I was there. Ah, I do everything. So si de la ngau sawe awero ola I le kua mau mai lo ainga e. O ke lo ke mangui ai, ke lo e mangui e lo ainga. I le kaimi e ku ua I le lalulangi ngai kako ye. Ah, e kaimi o ke alo luau. Ah, yaso o mai alo luau whapea. Is it today? Ah, ia kea. Ah, ke whapea. Is it today is my last day in this earth? Ah, wala ko yese fefe le oki. Pawar mere, o whakarikari po le alfi na ngalo le li ia kea. So e kakau alang ka penga peo kako kaka every single day. Because we might know, e rei loa kako me kupu. Ah, pele a fio me ala ye suman le saur si kianga le asol ngi po o kaeo. Ah, alau kei loa, o le leila o wā mara o nganga I le kua ma o wha maungi I le kua le mawa. E kupswa le kongu ia kia au pe ke walu ka pokalama o ke kua kua e pere o whaka. Ah, le wo I loa fo I lau ainga. Le mea la I u ia ila o lo wanganga. Le la walu whakarikari me o kou le ola I whawa vau. Le manguia, pe mei e reko ese ki ngā, e reko ese kangi. Amen. O le wose e ese kako poka. Kako whaasua pa, you know, o le nganga o le kua, le nganga pa I o le kua, e kakaunga pa I loa. Ah, ia awange nge ese mangaku, pe o le uso, pe o si uso le, yes man, yeah. You know, whamanguia le kua ia kiwi. You know, bro, like, you know, if you wanna, if have a pay, ese me Twitter no uso. Man, I would love to talk to you, bro. Era my number, all my information is on Nangaili Foila. You know, call me and we talk. You know, kakarangoy le upo le tua. So swangi. I'm more than welcome you and we can talk. No, I don't mind whatever kind of church, whatever church you go to. You know, po le asko inga kapo inga ngai ke kapo ai. I don't mind. Can call us. Because right now it's not about our church. Uh, everything right now is important right now is serve Jesus, accept Jesus in our heart. Matato wola fa tua ile tua, mal fa maoni malanga pong. That's on me ka u ar nga ile olanga ke mingi. That's all. Ya au sisi a mei tua. Au sisi a mei tua. No pule a oe, pule a oe le fainga lo olanga whatever. Pa ia ua ia tangata o te alofa. O te alofa. E whaasoa atu le manuia ma le anga le lei o le atua i a te au, mo lo o ranga, mo lo a inga. E tauana tatou, mai e aweo tatou ola i le atua. Amen. Ia e tautonu. Ia o le tatou por kalamana i le ne fiafi. Tatou por kalamana i ne fiafi. Pakitai ia i le atua, i le ne aso i le upu. Ia na whaamalosi na whaasoa i le sunga ia tala lei. Ia i le nei fiafi. Peo no whai atu. Ia o tātou art o kako whiwhiringa. E kako ke mangui ai. O kako whiwhiringa foi. E kako ke mānai ai. Ole ia. Peo no whai atu ia o le tātou pokalama ia na o le tuwha atu le upo le tua ma whaamalosi atu. A whai fo I wa
ti ngā se loto po se fina ngalo ona o le upu whaasoa i nei aso. Ia, ia anga leile tua ia, whapena ona soswani ia te oile uso po le toa fini, po ta maa po se tina i le nefiafi. Ia, i lo loto mo lo fina ngalo. Ole au nanga ia ele fai ele o mateo mai asoa tule upu on whapela i o mātou o tangata ua mamama tangata ua sao i luma o le tua, no. Iei umau tātou whaale tonu. Iei umau tātou se. Pe ono whai atu. O lea tatu te ola whaatasi umai lalo langi nei. O lea tatu te ola whaatasi. A o le tangata i e fia i le tua ma matau i le tua ma whai le ami o tonu o le tua. Ia. O le tangata nai malama i lona upu. E le tala e mama mea mama loto. So o lea. O se so ani na. Tātou te talo. You know, I remember tātou umai i te tulunga o tātou pokaram. Whaamanuia le tua ia te o tau. Ona whaatanga ina o nei pokalama i lunga o lo platform. Ele ngate i leo te tonu o lo mota. God bless you, brother. Awa ke pole. Whaamanuia le tua ia ke oe uso. Like I said, bro, if you want to call, you know, let's talk and get to know each other. Yeah. Ele ngu mela ngai really make ka ngoa. E whamanguia ne koe ke oe uso. Ia, o kangaka ke usiano ia tangata i e mamale loto ma alofa i le tua. E whaingale whamanuia i le tua. Ole ia. Au fo ine i tātou feika. O ni tātou mo se loto ita. Kara mo ia. E sau ati a polo e kampai e whaasese ma whaaleanga lo mafofau. Au angi whakangaki a polo. O le kali file mu. E file mu ele me tu. File mu. O le tali ita. E kupo ele ve singa ma le masinga. O le whamanuia le tua nea fiafi. Whawhetai la o tau whaatasi mai lunga o tātou pokalama. Whamanuia tele le tua ia te o tau. Thank you for tuning in. Thank you for joining in our program tonight, our podcast. Thank you for subscribing our YouTube channel and sharing and liking. God bless your Facebook and your YouTube for accepting our program on your platform. Whaala wai tele ina tō tātou pokalama ina i alu atu le upo le atu i le larangi, i le nea fiafi. O lea, whaamanuia tele lava le atua. Ai le i whaumara tātou pokalama, whaamanuia. We have a broadcast on Sunday. Le tūlai ongo, ia. O le sio tātou, thank you, sister. Whaamanuia tele lava le atua ia te oe le tō fine Pauli Yuli. Forgive me if I say your name wrong, but God bless you and your family too. Appreciate you. Keep walking for Jesus. God is good. Amen. Olea ia o le tātou pokalama on Sunday le tūlai ongo i le afiafi. Le tūlai ongo i le sa. Tātou ia le o mausia wanoa e alu i le lotu le sa. Ona nisi a mafuanga. Pe o te whainga luenga. Pe ale ngata i lea. Pe o le nofuanga na e te iai e lata i fo ise lotu. Le tātou pokalama. Tātou pokalama e tātou tio mai e tātou te mafuta i lunga i le sa. I le afiafi. Le tūlai ongo. Ia. I ngei i California. So, o le tātou whaasisilangan na le tātou pokalama. Ia i le aso le sa nei. Ia taritonu o whaamanuia uma i tātou le nei aso. Ia e ala le upo le tua.
O lea ia e avea nei taimi ai le i whaumā le tātou pokalama. Ia avea nei taimi ia e mole atu ai le whaamālo ia ma le whaatofa ia i le paso le tātou pokalama i le nea fiafi. Ia i le tofine i a fina. I le nea fiafi ai fina. Whaptai le atua o loo mau pe oele. Le tofine le ola ma le malosi. Ia te tonu ia o le a tātou mafuta i le sa i tātou sauninga o lea. God bless you, Fina, the aka boss. I le nea fiafi, ia manuia tele le pō, pa manuia le tua ia te oia le tō fine. Ia o tari tom, ole, I went to church yesterday. Oh, God bless you. Yes, ia le tua. Oh, hi Fina. Hi Fina, we missed you. Yeah. You guys, if you guys see the on the screen, yeah, that's the boss. That's the boss of Jesus is the Answer podcast. Sister Fina. Tonight, yeah, from Manuia le tua, yeah, te oi Fina, I love you. Yeah, pule alofa le tua, ya maua pe oi le tua fine, yeah, le ola, ma le malosi, e le ngata i lea, fa pe le tina, le sunga i le awao, fa Manuia le tua, ya te oi le tina hoi, ya pule awao, le nea fiafi te ton, o le a tātou whiloa i le aso ataya, o le tātou mafutanga, pēha o toi le ola, ma le malosi. O le ia te tono le tātou pokalama le nā i le nea fiafi. A wane i ngalo le tātou pokalama i le asa. I le itu lae ono i le fiafi. Pa mole mole share le tātou pokalama. I lungo le Facebook e le ngate leo le tātou YouTube channel. Please subscribe, share and like our YouTube channel. O le a whamanui te le lava le tua le nea fiafi. In the name of Jesus, have a good night and see you guys on Sunday night. Bi ia le tua. Amen. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way.